Ta el uaisei, sola e kmal ungil tutau. E a guest er a tutau a Topps Sungino, senator elect. Me ng sebeched el okedong er ngii el uasei senator, kede di mengiil er a certification er a sei. Ngii, ng merekong e ngii, ng di chelechang a sengkio a mo merek, a absentee a mo merek, me ngka kid el ngar tiang a kmal di me mereng a saul, me ng a kulengit el uasei bo lsebeched el msa sesei el taem, temed el mo rongesii el oureng a saul, kid a chad er a Belau a uaisei sel bo lemerek a sengkio e kede tuobed e mereng a saul el mo er a oblim ngilasech me a lemlak me kede di mereng a saul el mo er a rechad el kmal chiloit a temir el me sengkio. Topps Sungino er chelechang a kmal di beches el ouchais, ng ngar er sel kot el me ak di ulemes er ngii, e dongchii el uasei ngka kid a ta er tirke el kirel ngar er a Olbiil er a Kelulau, di teletelel a longedecheduch, me a osengel, me a sain er ngii el ngar er a tkul a rael, e ng ochotii el uasei ngkang a kmal blak a rengul. Bo lmuut er a mekekerei, ua ika kid. Ka mes, a kutet er a chimo sel beskak, ng telkib el kekerei tiang sel beskak a ngilai a kloklek er a mechar el outuu er a chelsel, e mengetakl er ngii er a bek el sils, te mo ngilai a tang, me ngkang a kohosia er ngak. Oi, e ng kmal publicly, e mo er kemiu el uasei ak mle support er ngii, e campaign er ngii, e merekong e sengkio er ngii. E ngka kid el mla nguu a Imelek el mei, e le ng mle birthday er ngak er se er a Thursday, mle November 5th, me ng ngiluu tia el nguu el mei el se tia birthday gift el eko er kau, belated birthday, e dirrek el Veterans Day, me ng uase Happy Veterans. Me ak kmal mereng a sulem e Topps Sungino, e solang a Mike a mla eko er kau, me bo mdu, decham el mo er a rechad er a Belau, el kirel tia el mlo merek el sengkio. Senator elect Topps Sungino. Kmal mesulang e Tulik er a Ngermid, e Senator Diaz, ak kmal di omuchel el kmal nguu a techall el kmal oureng a sulel a Rubak el Dios. Ak kmal oumerang el kmo se er a kot el mei a cheldechedam el mei er ngak a dirrek el dilu el kmo se alii a ke mo kerekikl e brad e olterekokl er kau er a bek el sils. Me ak kmal ungil medengelii sei kid el tekikem e kmal oumerang el kmo se a Dios a uchul me ng melemolem el selebechakl a beluad er a Belau. Kede selebechakl er tia el rakt e dirrek el kmal mle budech a sengkio e me a rechad el rokui a mlo ocholt a ikel klisichir el sengkio. Sel llemelted er a tekoi er a democracy el kumerang el kmo kemiu el veterans er a beluu er a, kemiu el mla soldau el omtechei er a ngebard a oumerang el kmo se tia el tekoi er a freedom and democracy. Sei kid sel techel a mei er a beluu er a ngebard el doumerang er ngii el bek el chad. E a kumerang el kmo se kemiu el veterans a mera el di kede merek a sils er kemiu me kede oureng a suliu el kirel a sei kid el llemelted a rechad er a Belau el sebeched el ngar er sei kid el klechad e le ng kede mesang a beluulechad el ngar er ngii a ikel diak a freedom me a democracy er ngii el beluu, ng klou el dikel er a chelsel a llemeltir a rechad el sengkio, me a llemeltir el exercise a religion er tir, me a klaumerang er tir, a ngar er ngii a uldikel er a chelsel. So, ak kmal di me oureng a sulem e Tulik, er a sei kid el service el kau, me tirke el rokui el kuk chad er a Belau el mla serve er a US Armed Forces, a oureng a suliu el kirel a techall me ng sebechek el dengchokl er tiang. E melemolem el part er a system el te ngar er a chelsel, e oumerang er ngii el kmo se tia kid a kuk teletelel a government, me a klechad er kid a rechad er a Belau. So, me kureng a sulem el kirel sei kid e Senator e dirrek el bo kureng a sulem, ngak a kmal ungil medengei el kmo se ng tia el media, tia kid el media er kau, a tilung el lmuut el kmo kau a trailblazer er a tekoi er a media. E ngak a oumera el kmo se tia kid sel fourth branch er a government el llemeltir a rechad er a beluu a mei er ngii, e question a urerir a rechad el mengilt, e oltobed a uldesuir el kirel a ikel rokui el bo longedmokl a rechad er tirke el mengilt el ua ikemam el mo er a chelsel a ureor, ng kirir el melemolem el ousbech er a media el tia kid sel mo merritel a ikel rokui el klaumerang er a rechad me a questions er tir el kirel a government er tir. Me a kureng a sulem er tia kid el techall el mlo sebechek el mei e le kmedengei el kmo se sel ikel temek el mla er tiang, e kurael a ikel beluu el house to house e ngar er ngii a remeklou el chad, especially el mechuodel el kmal di ngar er a blirir el kora diak a rechad el longedecheduch er tir a kmal intact el mo er a TV e kmal orrenges er kau. Me aika el rokui el media outlets er a beluu er a Belau e orrenges a issues, me te kmal medengei a issues, e kmal mo ungil a rengud sel debong e a mechas el welcome er kid el dulu el uase ak kmal milsekar a Diaz, e kmal mle ungil a cheldechedemiu el teru, e ka bem dengchokl e dechedecheduch. Sei kid sel kora ua el dedesii kid el rael e ng ak mo klou a renguk el kmo ngka el mechas a at least e ng ke mla ochotii se er ngii me ng mla mekengii sel chesimer el kmo sel tuu e ng ua lodengelkak, e invite er ngak el me tmuu er a blai e aki chedecheduch e ng kuk oltobed a uldesuel e. Ng uaisei. Me ng diak sel mo ungil a rengum sel obong, e ng diak momuchel el mesaod er a question er kau, el introduce er a question er kau, e mo mengedecheduch. Uaisei. Ke di mo el uase ka bong, me ngera uldesuem er tia el ngerang. Uaisei. E ngii a mla mesang a rongesii, me kom carry on from there. From there. Le ng ngar er ngii a klemedengei er a beluu, sei kid a kuk er ngii. Ng ngar er ngii a klemedengei er a rechad er a beluu er a ikel issues el kid a face er chelechang. Sel moral campaign, e sola e te di kid er ngii a omko ng chelitakl e ke mla mo merek a panso, me te di kid er ngii. Uaisei. A dang. Me kede kmal di dmut, kid er ngii kede, tir a ngloik el, me ak mera el oureng a sulem er tia kid el techall e le ng beluulechad, ng diak di el chelsel Belau me a social media er a outside, kede ungil medengei el kmo sei a kuk di ngak. E a ikel sengkio el mla er a outside el mei a dirrek el mle sebechel el kuk help er ngak el kuk move er a sengkio er ngak el mo telkib el ngar er eou, me ak mesa sei kid el klisichel a media er a beluad. E a kumdasu a beluulechad el a beluu el ngar er a mesisiich a media er ngii. A mesisiich el beluu. Le a rebek el chad a klekar a ikel rokui el tekoi el mekedmokl er a chelsel. Me ng people are hold accountable el kirel a tekoi el lolekoi, me a omeruul el loruul e media hold them accountable. Me ng ak kmal di oureng a sulem el kirel tia kid e Tulik, Senator. Ak dirrek el kmal di mo oureng a sulel a tirke el rokui el chad el mle sengkio er a Ngcheangel el mo er a seng Ochariki. Ochariki. Ochariki, Hartobei me a Sonsorol me a tirke el rokui el chad el mlo sebechir el kuk meskak a techall me ak mo dmu er a blirir. Ak medengei el kmo a seng a lebebil e ke controversial er tia el issue. Le ke kmo uasei ng diak el soad el mo dmu er a blirir a rechad a loruul a kall. E loruul a blsilir, me ak mera el mle, ngak a mera el kora mle feel er tiang sel kora mera el bedul a obliil. Ng di kmo surprise. Ngak a bai mo surprise sel kmal welcome er kid a rechad er a beluu. A ng diak moral mer e ngalek e ng daitiob, ka bai mdengchokl e. Tirka bai mo sorir el remuul a kall el meskak, me ak mo hal e ngak a kora dirrek el ngar er ngii a klurt er ngii, me ak kora di orreched, me ng di ng sei kid el mo dmu er a blirir a rechad a kmal, a mera el sei kid el kora mo dmu le ng mera el Sei kid a chad er a Belau, ng kmal mlei. Kmal mlei. Sei kid er chelechang a kmal mlei. Kmal mlei, e a obengkel sei a kmo sei. Me te ngoikid er a dmuil. Sei kid sel diak el bo lak er kid a rechad er a Belau, me a kmo sei ng diak kmal kired el melemolem el melisiich er ngii le ng aika el medad me a rengud. Sel debong e kede melemolem el oumerang el kmo sei ng tia kid a uchul me kede chad er a Belau. Ng kired el kasoes a medad e a chedecheduch. Me chelecha el bla omengilt. Ak medengei el mla start a dengua er kau el di ouring me ke omes el uase me a lechub e kom melebedebek a cheldechedecham el ng mla mo merael a klauretak. Ng mla mo merael a klauretak. E lak kemiu er chelechang a caucus, se ng techa mo er me a techa mei me a techa. Di kmal mo ungil el omtab er tir el rokui, e make sure e ke nguu a soam el sel committee el ka soam a mo rurt er ngii, me a lechub e te offer er ngii, ke mo ungil melilt, e merekong e ka meketeketang el dirrek el mla ngar er a Olbiil er Oreor, me ng medengelii a kora procedure, e. Oi, me ng di no matter what, e ng diak a kuk di advice er ngak el eko er kau se. E ng diak bo lobengterir a majority. Oh, I see. No matter how we look at it, sel bo at the end of the day, ng ngar er ngii a majority me a minority. E sola ng di mo blak a rengum el 4 years a kot el mereched el time. Oi, di telkib e kuk tumiang el uase ngak a soak el mo mengedecheduch el melatk a mo mekerang. I see. Me kmal, ke di omes a, alii kemam a dirrek el uaisei, omes a report card er kemiu, accomplishments, se ka se er a omei kulab a list er a ikel soam el bo dodengei. Me kede kmal mle ungil spell out a ikel rokui el mla er a platform er kau. E sola e kam blak a rengum el campaign, me aika kid a end results, domes er chelechang, el ngilai kau el osisebau er a tia el mo me ng 11th Congress. Oh, I see. Kid a chad er a Belau. Mo blak a rengum e sel ktilii er kau el uasei, politics is not a science, it's an art of compromise. I see. Learn how to compromise. I see. You cannot have everything your way. You get some and I get some. Or uasei, ng diak sel di mo kau el rokui, me ng I give you some and then you give me some. Me ng sebechel a bills er kau el merael. A lsekum ke kora mo Lone Ranger, e ng kmal diak lorael a bills er kau. Kmal, aki kora di advice er ngak. Ng diak, diak, kmal merael. Sel me ak mo er kau el uasei. Learn to get along with everybody. Tia kid el mo leko er ngii, I scratch your back, you scratch my back. Imam kedeb, kedeb. Uaisei. Ng diak, ng sulang er a kmal advice er kau, aika kid a tekoi er a, you know, aki mekekerei el ulemes er kemiu, kemam a di, aki dirrek el mesuub e. A di sebechek el dulii a kuk from experience, el kirel tia el uldesuem, me ak uaseng. Aki mla er a kabelment er Oreor. E a speaker Eyos Rudimch a mle speaker er kemam. Ng dimlak a majority me a minority. Sei sel kot el mle ungil a renguk er ngii el olbiil er Oreor le ng speaker a uluumerang el kmo se kid a omtechei er a rechad er a beluu. Kid a kired el oureor el rokui, el osiik, me ng mo er ngii a klekakerous er kid, kede chedecheduch, kede osiik a rolel. Ua tia kid el melekoi, we will compromise, we'll bend our beliefs me a rokui el tekoi el try el compromise er a tekoi me ng mo ungil er a rechad er a beluu. Sei kid el di lemei a Eyos er a, aki mo er a chelsel olbiil a dirrek el kmal kuumerang, el kmo se ng kired el melemolem el oumerang er ngii el tekoi le ng a differences er kid a maybe ng locha di uldasu. Me a lechub e ng kuk blekerdeled or ng kede oumerang er ngii el tekoi, ng di ng kirem el dirrek el mesa ta er a rechad el kmo se ng ngerang ng melekoi er ngii. Tiang mo klungiolel a rechad er a beluu, a lechub e ng sei kid a kumdasu e ng mo klou el omelebodeb el dengar er a chelsel le ng it's about trying to figure out el kmo tia el tekoi el mla medung. Mo klungiolel a rebetok or mekesai. Oh, state level a kmal klou el ngodech er ngii me a national, uaisei. National level le ng involve a klou el authority el mo obang me a dirrek el tekoi el moruul a mo llechul Belau el rokir me ng kmal ngodech a perretel aika el teblo. Ng di, e siseb e mo mes. A dang, a dang, a dang. Ng di mesulang er sel. Aki kmal mo er a sel. Alii, ng diak a majority, minority. Ng di sel ki bo mdengchokl e ki bo mdebate er a issue e ng di mo tuobed a. A dang. Ak agree, ngak a kmal agree er kau, because kede kakerous er kau. E kid kede kora tang. O, ng di a uldesued a kakerous. Uaisei. Me sei kid ng obii a blai, me sel, every, sel debo er a mong a second reading, e ng obii a blai. Le ng oleked a sel debo er a second reading, sei a debate, e ng obii a blai. Ko expect er ngii el se chelechang ke mer ngak a lechub e ng kuk uaisei. Uaisei. Me ng normal, every time you're on the floor el debate er a issue, e ng obii a blai. Uaisei. E a blai obii, el le ng kirel sel lobii e ng ngar er ngii a majority me a minority. Me ng no matter how you look at it, you're gonna end up in that situation. Ng diak, sulang, sulang er a Ng di ke mo meduch el omes er ngii a se, which side is good for me and my country? Ko mesa ikakid, lsekum ke melatk el di melatk er kau. Forget it. Forget it. E kemam a chad er a beluu a mekngit el mo omes er kemiu er a television. Er a every day, ak kmal omes, me ak mla note, e le ak kmal diak bo ksengkio er kau er a ikakid. Le ngar er ngii tirke el mo kltukl el mo, at the end of 4 years, ka omes tirke el rirebet, tia el mlo merek el sengkio. Tirke el di a desterir a public hearing, e di absent er a sengkio, I mean, a session, oi. E a lengar er a ulaol e te mengedecheduch, but they're not saying anything. Oi. A kulab el mo er ngii kid el nguu el mo er a. E a chimo er a tekoi el dirrek el remind er ngii er kau, brother, a sei. Sel abstain, try not to go in there. Oi. Either ng soam a tekoi, me a lechub e ng chetim a tekoi. Oi. Ng di sel mla sei, WR, le kau ng diak a bdelum ke WR. Oi. Le sel mngai aika el teblong el kmal orbedabel, e ng kirel ngar er ngii a oberaod a klungiolel, me a lechub e tiang a oberaod a kngtil, e ke melebodeb aikang e a chimo er ngii me either yes or no. Ng di ng diak se, ngak a dimlak a ta el abstain, tirke el tekoi a abstain. E ngar er ngii a kmal meduch el ousbech er ngii, me te ousbech er ngii for their advantage. Ng di ng belkul a kmal se, ng di kid a mo dengelii a lebo er ngii tia me ke di nguu el metechii. E ngera me ke chad el uaisei, kemam a sengkio er kau el obeng a se tia chetik le tia kid a uchul, me a lechub e tia kid a soak le tia kid a uchul. E a kumes er kau a ngar tia kid. Sel omer tia kmal kora meduch. Anyway, aike kora di mle advice er ngak el friendly advice el eko er kau. E kau a young man, you have a lot ahead of you. I see. I look forward to working with you, oeng er kau. Me sel lsekum ng mo er ngii a kora kusbech er a tekingel a llach me a ngerang, e ak mo. Ng diak, ak kmal. A dang, e. I hope you don't mind. Ng diak kmal, diak kmal, ak bai kmal oureng a sulem el kirel a techall. Kemiu a milnguis er Ido. Ka mla senator, me tirke el rokui el mla ngar tia el government. A kumerang el kmo se ng ngar er ngii a obla mekedmokl. Kemam a mle me omes tia el Ido el kmo tiang. Sebeched el kuk ched er a water pump er ngii, solar panel, el mekereklii ngii. That's the same concept. A kuk me mla er sel kuk input er kemam, kuk tia mekerang a improve er ngii me bo el efficient a domomb er ngka el ralm me a rokui el tekoi el kirel ngka el mengiis er a chidobang. A kumerang er ngii el tekoi, a kumerang el kmo se kede, aike el bla mruul, ngak a kuk di mei el me part er ngii, e te er a lo mla advice er kemiu, e kede omeleketek er ngii, kmo se me kede klou. E kemiu, kemiu a ta el government, tia government er a rengelekiu me kemiu er a kuk mo. Uaisei. O, me kom blak a rengmiu, e. Ak kmal happy el uase, e le kemiu mlengilt el mo 6 me a rebeches e te with a incumbent. Uaisei. O. Ng di a sure el ngke kid el mlengilt, ng di ke mla er a House el mei me aki kede omes er ngii el uase newcomers. O, le ng kuk mla er a chimo er a blai e mei. Ng di, I hope, e ng diak kom mereched el kaikets er a leadership. A leadership, me a blechebechel a ureriu me a di ngar er a nglunguuch el uase lak bo mechaidae el lak el move forward a kabelment er kid el kede ngar er a situation tia el COVID-19. Uaisei. Me kom aware er sei kid e merekong e di dmu e start el osiik a udoud. Uaisei. A da. Aikid a omedengei. A da. O, kede ousbech. Me ka di mle, se di mle soam mereng a saul. Oi. Continue mereng a saul e ko mei, ak kmal mo excited me a kuk. So it's been. Diak e ngak a mong e lmuut el mei, udelei me kede lmuut el mo mengedecheduch el sel bla el mekedmokl a rokui. Oi. Ak enjoy el mengedecheduch er kau le ng a kumdasu e kede blechoel el mo merael el teru el mo touch a ikel kora experience er kau, e ngak a dirrek el ngar er a chelsel sel omerael el dirrek me ng, we're like the underdogs. A ngak a kot el oumera er ngii el tekoi, me se, I'm always rooting for the underdog team, le ng a kumerang me se tirke el dirrek el kmal mle struggle. Aike el mle uchul me kede succeed. It's the struggles el mle dedu. Me ng aike kid a uchul me ak kora, I enjoy talking to you, le kmesa sei kid er a, meskak er a chelsem sel moruul a tekoi el dirrek er a. So, ak dirrek el kmal di mo oureng a sulir tirke el rokui el supporters ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Tirke el rokui el supporters er ngak el mle sengkio er ngak, kmal oumerang el kmo se ikel ildisel a sengkio el bilskak, aike kid a klaumerang er tir el mei er a tekoi el tilung er a radio, e mera el campaign el kirel, me ng ak kmal melemolem el kmo se ng hold me accountable. A lsekum ke mle sengkio er ngak e dirrek el uluumerang er ngak, me a dimlak msengkio er ngak me ng hold me accountable le ng ak mla mengilt, e omtechei er kid el rokui, omtechei er a remle sengkio er ngak me a rediak. Me ng always hold me accountable er a ikel rokui el tekoi el tilung e challenge er ngak a lsekum ak mo obirukl er a omerellek, e msemecheklak le ngak a ngar tiang el omtechei er kid el rokui. Me a kumerang el kmo se ng, I have to give that opportunity el mo er a rechad er a beluu le ng tir a mililt er ngak me ng te mengedereder er ngak er a lsekum a teletelek me a blekerdelek er a beluu a kuk mo obirukl el dul er ngak me bo kudengei el kmo se ak responsible el kirel a rechad. Ak dirrek el kmal mo oureng a sulel a delak me a demak. Tirkei a mle klisichek e a kumerang el kmo se tirke el kuk chedak er a father side er ngak er a Yosiharu Sungino, me a kuk mother side er ngak er a Christina Yosua, me a lengilsukak er a betok. A kumerang el kmo se tirke kid a bla kot el approach er tir e olengit a ngeso er tir, me ng aike el nglunguchir me a tekoi er a ngeso er a udoud me a kuk di ngeso el uldars el kirel a tia el campaign er ngak a mlo klisichek el dirrek el ng te mle spread er a word er tirke el rokui el chedemam, tirke el sechelirir, me ng a oureng a sulel a tirke el rokui el kuk chedal a delak me a demak. E oureng a sulel a bechik er a Korin Ikesiil, Korin Ikesiil, ngelekel a Ongino Ikesiil me a Belisa Ngirmang. Tirke el chedal er a Ongino me a Belisa er a support er tir el kirel a tia el rurt er kemam el dirrek el ng kede medengei el kmo se a remechas er kid tirke kid a blechoel klisiched e blechoel ngar er ngii se kid el tekoi el kmo se ng every successful man, there's a stronger woman behind him. E ak bai oumerang el kmo se ng diak el behind, they are on your side and they are walking with you all the time, el melisiich er kau. So, aki dmak el terung e kuldmokl aike kid, e oureng a sulir tirke el rokui el friends er ngak. Tirke el sechelik me a sechelil a mechas er ngak me a rechedal me tirke el rokui el chad el uldars a ngeso el kirel tia el sengkio er kid. Me ng mlo mesisiich el mlo sebeched el kuk kudmokl aike el mla er a uldesued e meringel el ureor, ng di with the help er a rebek el chad e ng ua el blo el kebekakl a berraod el kim chelungel er ngii e mengedmokl er a ureor. Ak dirrek el kmal di mo oureng a sulel a tirke el rokui el mla sensei er ngak e senator. Sensei er ngak me a rekots er ngak me a resechelik me tirke el everyday people like you el willing el medengei el kmo se a lmetab se ng question er ngii, e mchallenge er ngii, e mesang a klungiolel e mpromote er ngii. Le ng everyday people a kumdasu e tirka kid a anghel er a Rubak el mei er a klengar er kid. Ikel mekekerei el tekoi el lekedmokl el mei a klengar er kid a dengai e okor e techekl er a rengud, e olab el dongu er kid el kmo se me ng, a lsekum ng dilu er ngak a chad e ng betik a rengul er ngak me ng millekoi. Ng diak el kesib a rengul er ngak, me a lechub e mechechei er ngak. Ng ngar er ngii a lilsang el mechitechut er ngak, me a uchul me ng melekoi er ngak, a soal help er ngak. Me ng even me ak mla ousekool, ng ngar er ngii tirke el teammates er ngak el olengeseu er ngak. Ng di tirke el kmal appreciate tirke el opponent er ngak. Tirke el kuk kim challenge el lak tir, e ng diak el sebecham el ousekool. I'm never gonna get better, a lsekum ng diak a chad a challenge, ng diak a chad a challenge er ngak me ng. Ak oureng a sulir tirke kid el dirrek e oureng a sulir a tirke el rokui el classmate er ngak, class of 90, er a skuul, me a tirke el rokui el best friend er ngak er a kngar er a skuul, elementary, me a high school, me te mle tuobed el me orreked a sain, e aki dmak el rokui el orreked a sain, e te promote er ngak er a beluu, me a social media, me ng ak kmal di ngar er a omereng el saul el kirel aike kid, ng diak el sebechek el lmuut el kora mtechei a saul. E oureng a sulel a last ak kmal di mo oureng a sulel a Koror State Government er a techall el mlo sebechek el serve er a rechad er a Medalaii. Sel family er ngak er a Medalaii, me ak oureng a sulel a rechad er a Oreor, er a kuk techall el dirrek el mlo sebechek el serve er a at large capacity, me ng mlo sebechek el kuk suub aika kid el teletelel a government, me a omeruul llach el milskak a techall me ng mo klou a confidence er ngak el lodersii a ngklek el mei er a Olbiil er a kuk klou el amt er a government er kid. Er a tekoi er a Senate me ng, a kumdasu e ng blechebechel a rokui el tekoi er a omesuub, kede, like you, ak start from the scratch el millamel, el ak try el apply er tia el ureor el mei er sel level el omomdasu e ak mla mo confident el kmo se ngka el buik a mla suub a sublel, a le debesa techall e desa el kmo se ng sebechel el kutmeklii a ureor me ng. A omereng el saul er ngak a kmal di mo er sei kid e kmal di lmuut el kmal di mo oureng a sulel a tirke el rokui el off island family er ngak el ngar er a outside me a dirrek el sechelik me tirke el supporters el ngar er a Guam, Saipan, Hawaii, mainland US, me a all over the world. Ngar er ngii a rengar er a Sina, me a rengar er a Siabal, el dirrek el oldurokl a iorosku er tir, me a nihau er tir, me ng, a kureng a sulir a rebek el chad el kmal mlo odars a odersii sel bltkil a rengrir me a klaumerang er tir el kirel tia el rurt er kid. Me ng kmal diak a ngodech el bo kdung e kmal di soak el mei er tiang e kmal di lmuut el mo oureng a sulem e Senator Diaz, me tirke kid el rokui el chad el mle support er ngak. E mera el di mo olterekokl er kid me a tia el rurt er kid el kmo se tirke el oureng a sulel tirke el kuk milengiis er Ido, el kmo se kom, you did a wonderful job me kemam tia el sebecham el dengchokl. E kuk mei oldars a ngklam el kmo se ki kuk ki bo mla ikel two cents er kemam er a ureor, e mo omes er kemam, e mguide er kemam, e mo olengeseu er kemam el kudmeklii tia el beluad er a Belau el rokir me ng. Ak kmal di nguu a cheldecheduch el mo er sei, kmal di oureng a sulem e Tulik, Senator Diaz er a techall el mlo sebechek el mei, e melemolem el olterekokl er kid a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid me a beluad er a Belau. Kmal mesulang. Okay, ngka el mlo orrenges er ngii a Senator elect Topps Sungino. E sola e ngka kid a ta er a melengilt el mo omtechei er kid er a blai er a Senate, me tia el techall e doureng a sulel, e doluluuch el kirel me bo lsebechel el serve er kid el mo er a tkul er a bab el sebechel. Kom kmal mesulang el rokui, may God bless you all. Bye bye now.